daripada kita sini jemaah. Mau terus masuk ataupun mau singgah. Karena Allah sebut dalam Al-Quran itu jemaah. Allah sebut dalam Al-Quran itu berkenaan tentang bagaimana masuk dalam surga Allah Subhanahu Wa Taala itu. Yang pertama penduduknya surga, yang memang mana Allah Subhanahu Wa Taala memasuk, yang memang ada namanya dalam surga. Bilal bin Rabah itu dikhabarkan bila Nabi Muhammad SAW sangat heran bahwasanya Bilal bin Rabah masih ada di bumi, belum mati lagi, tapi telapak kakinya sudah bergeser di mana? Di surga. Nabi tanya, "Ya Bilal, apa kau punya amalan yang menyebabkan kau masih ada di bumi tapi telapak kakimu sudah bergeser di surga?" Apa kata Bilal? "Aku tidak ada amalan yang besar-besar wahai nabiku. Sesungguhnya aku adalah orang yang menjaga wudu." Simple na simple. Simple jemaah. Tiada pun Bilal bilang aku tahajud sampai 1000 rakaat, tiada. Aku puasa sepanjang tahun macam puasa nabinya Daud. Enggak. Simple wudunya. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, jemaah, mau diceritakan berkenaan tentang kita ini punya potensi. Kita ini memang punya potensi jemaah masuk surga Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi daripada kita saya jemaah, adakah kita ingin memilih untuk terus masuk ke surga Allah Subhanahu Wa Taala ataupun kita mau singgah di mana-mana? Karena ada namanya penduduk surga, ada yang dimasukkan ke dalam surga. Maka sebab itu jemaah saya suka mengatakan, saya suka bagi ingat diri saya dan jemaah sekalian, kita jangan mula merasa syok sendiri dengan ibadah yang kita buat. Percaya dan yakinlah, ibadah yang kita buat itu memang pekerjaan yang Allah tetapkan sama kita. Solat fardu yang kita buat itu memang pekerjaan. Kau suka atau tidak itu memang pekerjaan. Kau kena bagi pahala atau tidak itu memang pekerjaan. Maka sebab itulah jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita hendaklah mencari sesuatu yang menyebabkan Allah sangat cinta sama kita. Begini Nabi Muhammad SAW itu sangat dicintai jemaah. Apa yang menyebabkan Nabi Muhammad SAW sangat dicintai? Nabi Muhammad bukan saja mendirikan sholat fardu 5 waktu, Nabi Muhammad juga bangun di tengah malam untuk bertahajud, yang menyebabkan Allah Subhanahu Wa Taala sangat suka, sangat cinta kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Tapi yang malang sekali jemaah, jangan sampai kita menjadi golongan yang ketiga, yang mana dia masuk surga bila entah kemana. Boy lagi, lama, ada tempat singgah dia. Saya ingat best friend dia yang ketika di dunia awal masuk surga tertanya-tanya, tercari-cari, mana pula nyoto tu? Nada pula dia. Best friend aku tu tercari-cari dia. Rupa-rupanya dulu masa di dunia selalu sudah si kawan itu kasih ingat, "Bah, Jumat ini marilah pergi sholat Jumat. Kau itu sikit-sikit sudah tumbuh 2 kali sudah kau dah pergi Jumat, mangkir sudah kau. Jangan sampai masuk ke kali yang ketiga. Kau tu ya Allah, hampir sudah rumah kau tu dekat masjid, pergilah kau sana." Pasal inangam saja, pasal berselisih pendapat saja menyebabkan masjid ini di pulau. Allah Akbar. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, kita singkatkan jemaah, jangan lagi kita panjang-panjang. Saya tengok sudah semakin ada yang melurus-luruskan kaki sudah. Itu dia. Ini penceramah dia ada satu sifat. Coba tanya Datuk. Dia ada satu sifat. Dia boleh nampak riak wajah ketika duduk, dia lurus kaki atau tidak. Kalau dia menguap itu kita faham. Kalau dia mata dia bergusuk gitu, kita faham itu. Kalau dia mula sudah kelisar gitu, kita paham itu. Tapi insyaallah jemaah, adalah 1 jam lagi jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Jemaah, ketika Aisyah respon, "Wahai Nabi, sedang-sedang saja, biasa saja." Apa jawab baginda Nabi Muhammad SAW? "Kenapa? Kau tidak suka ke saya? Macam mana? Bangun tengah malam ni?" "Bukan. Kan kau sudah itu tidak ada dosa. Kau itu orang yang suci. Kau itu memang ahli syurga." Apa jawab Nabi SAW? "Wahai istriku, ya Humairah." Kan Nabi itu kalau dia panggil istri dia Aisyah, dia panggil Humairah, yang kemerah-merahan, pipi dia lah merah-merah gitu. Nabi ini romantis bu, jujur dia. Apa jawab baginda Nabi Muhammad SAW? "Ya Humairah, adakah kau tidak suka aku ini menjadi abdan syakur, hamba yang pandai bersyukur?"
Maka label hamba yang Nabi, yang Allah SWT sebut itu, di antara ciri-cirinya adalah orang yang pandai bersyukur. Bersyukur segala nikmat yang Allah kurniakan sama kita. Bermacam nikmat Allah beri sama kita. Allah bagi kita sehat, maka kita bersyukur dengan nikmat itu. Kita laksanakan tuntutan haknya Allah. Kita mendirikan solat, kita berpuasa. Allah kurniakan kita rezeki, lalu kita bersedekah, lalu kita berzakat. Allah bagi kita ilmu, kita syukuri dengan nikmat ilmu itu. Kita sampaikan ilmu itu. Balighu ani walau ayat, sampaikan daripadaku walau satu ayat. Tetapi ketika kau menyampaikan, kau perlu ada ini prinsip. Prinsip ini Nabi sudah kasih tunjuk. Sebab itu Nabi itu diboikot. Sebab itu Nabi itu tidak disuka. Karena bahwasanya kata Nabi, qulil haq walau kana murran. Cakap betul walaupun dia pahit, walaupun dia tersakiti, walaupun dia sakit untuk didengar. Betul Anda tahu? Betul kan? Nabi menyampaikan kebenaran, ada orang suka. 13 tahun Nabi SAW berdakwah di tanah kelahirannya, di Mekah, tempat dia besar. Berapa dalam sejarah meriwayatkan ada sampai 1000 yang masuk Islam pada saat itu. 13 tahun. Hanya tidak kurang daripada 100 orang umat Islam ketika itu. Datuk, minta maaf Datuk. Ini kalau pati Datuk 13 tahun hanya kurang daripada 100 orang pengikut. Bubar atau tidak bubar Datuk? Bubar. Presidennya bubar. Tapi Nabi sabar. Karena Allah bilang, setiap kesusahan itu pasti ada kesenangan, bukan kekayaan. Pasti ada kesenangan.